Bon dia, aujourd'hui j'avais envie de vous proposer un soin du foie. Le foie tient une place centrale dans notre corps, c'est le cas de le dire. C'est le plus gros organe interne de notre corps et aujourd'hui j'ai envie de prendre soin du nettoyeur, nettoyer le nettoyeur. Alors, j'ai mis un pull plein de couleurs et je ne sais pas pourquoi, je sens que c'est exactement ce qu'il faut pour s'occuper de votre foie. Alors, je commence à me balancer parce que je me prépare à envoyer l'énergie vers vous. C'est le processus naturel qui se met en place chez moi. Donc, vous pouvez vous allonger, rester assis ou assise, c'est comme vous voulez. Vous pouvez même faire totalement autre chose que de m'écouter. Ce n'est pas bien important. Par contre, je vous conseille de ne pas faire une activité trop intense. Si, suite aux soins, vous sentez de la fatigue, que ça travaille, des gênes, des douleurs, ben c'est normal, ça nettoie. Hein. N'ayez crainte, hein, c'est totalement habituel. Donc, je vais mettre une protection autour de vous afin que rien ne vienne interférer dans le soin. Et puis après, je vais commencer. Je me placerai à l'arrière de votre crâne en premier lieu pour que l'énergie circule bien dans tout votre corps. Et puis après, tranquillement, on se dirigera vers votre foie. Ok, je vais mettre la protection. C'est parti, je me place à l'arrière de votre tête. Pour les plus sensibles, vous allez le sentir de suite, que l'énergie, elle vient sur vous. Ok, ici, on va directement travailler sur les oreilles, c'est là que l'énergie elle va, et puis ici sous la mâchoire également. Ok, alors on voit qu'il y a des personnes qui sont dans les idées qui tournent un peu en boucle ici, voire la rumination. Ça vous dit lâche-toi la grappe un petit peu, hein. Des fois il faut faire des pauses, c'est ce que j'entends. Ok, ça va vers la gorge. Il y a un point ici, là. Juste après l'arcade sourcilière, je vais aller dessus après. Bon, vous m'entendrez rôter, hein, certainement, c'est totalement normal. C'est quand ça nettoie, ça déblaye. Ok, alors ces points dont je parlais précédemment, l'arcade, à côté des arcades sourcilières avant les tempes, là, c'est lié avec quelque chose qui est noué au niveau de la gorge. Alors, là j'entends laisse-moi parler. Donc, des personnes qui ont été ou qui sont empêchées de parler, notamment dans leur vie de couple,
Plus qu'au travail, c'est vraiment pour moi en lien avec la vie de couple, où on sent une restriction au niveau de la liberté de parole, hein. Ok, là il va falloir que je passe un peu plus de temps sur la gorge. Bon, c'était pas ce qui était prévu, mais bon, il y a toujours des choses qui se présentent. Et ben, puisque c'est montré, ben, pour moi, ça doit être vu, observé et considéré. Ah, j'entends des personnes qui toussent dans ma tête. Ah, il n'entend pas ce que je lui dis. J'entends, il n'entend pas ce que je lui dis. Et là, au niveau des joues, il faut passer. Ah ouais, il y a des personnes qui grincent des dents. Des personnes qui ont tendance à grincer des dents. Ah ouais, c'est métallique. J'entends un vrai bruit métallique. Ok, hop. Il y a quelque chose derrière la nuque là qui serre. Ah. Je suis toujours sur les mâchoires, hein. Alors l'énergie que j'envoie là, elle est de couleur rose. Et je vois une baleine. Alors bien que ce soit un animal que j'affectionne particulièrement, il n'est pas si souvent que ça présent dans mes soins. Ok. Alors, là, il y a quelque chose aussi, hein. Quelque chose avec le thymus pour certains. On va faire un petit passage sur le thymus. C'est pas la thyroïde hein, que je vois, c'est le thymus. Ouais, il s'étouffe. Je vois un thymus qui s'étouffe. Ça peut paraître étrange, mais des fois, les parties du corps, moi je les vois comme des êtres vivants, dotés d'une conscience et ils peuvent parler.
Et là, je vois un thymus donc qui serait capable de marcher, de respirer. Et ben là, en fait, il est sous l'eau. Il sort la tête de l'eau et il reprend son souffle comme ça. Alors, je vois que la cigarette peut lui faire du mal, peut lui nuire, c'est ce qu'il me montre. Et euh, ok, là il me parle de l'alimentation. Ouais, il veut plus de minéraux, votre thymus. Et il n'aime pas la sédentarité. Ok. Et maintenant, comme promis, je vais aller sur le foie. Alors, je vois un foie qui peut être aussi bien en inflammation que... Là, il me montre comme s'il était percé, comme s'il y avait des petits trous. Ouais, un foie qui a du mal à évacuer. Ouais, toujours bien penser à s'hydrater, hein, boire de l'eau, même quand c'est pas, j'allais dire naturel. Moi, je bois beaucoup d'eau, par exemple, ça me vient, j'ai soif, je bois. Mais je vois autour de moi, il y a des gens qui n'ont pas soif, qui boivent, qui pourraient boire pardon, un verre d'eau par jour. Bon, mais même quand on n'a pas très envie de boire, il faut s'y habituer un petit peu, parce que l'eau, ça nettoie, ça ne fait pas que hydrater le corps. Euh,
Je vois beaucoup l'image du surf. Surfer sur la vague. Ok, j'arrive au bout. Ok, ça y est. Je vois votre foie qui fait de l'haltérophilie, donc je pense qu'il a été contenté. Voilà, donc je vais terminer juste en passant par le bas pour que l'énergie elle circule bien aussi du bas vers le haut. Ok, j'ai de très belles images pleines de couleurs. Je vois un Bouddha. Un Bouddha dont les bras sont remplis de flammes colorées. Ok, ce soin est maintenant terminé. Je vous remercie de votre attention, de la confiance que vous m'accordez. Euh, Ces soins sont gratuits, j'en ai fait plusieurs maintenant, mais je propose aussi des soins individuels, des soins collectifs aussi. Alors, soit sur demande, si vous avez besoin, je peux aussi me déplacer. Je propose des soins collectifs plusieurs fois par mois, par le biais de mon Facebook et de mon Instagram. Donc vous pouvez me suivre si vous voulez être tenu au courant, mais vous pouvez tout simplement me solliciter si vous avez besoin d'un soin. Et je voulais vous partager une dernière chose qui n'a rien à voir avec ce que je viens de faire, mais je sens une présence très forte des ancêtres en ce moment. Ces ancêtres qui viennent nous dire, moi je suis passé par là et toi tu n'es pas obligé de souffrir autant ou de porter la même charge. Je sens que certains ancêtres veulent nous montrer des choses qui étaient cachées. Alors, pas cachées volontairement forcément par des personnes de notre famille, mais simplement des choses qui ont été oubliées ou omises, parfois volontairement, mais parfois pas. Des choses qui méritent d'être vues pour que nous puissions nous libérer. J'avais senti ça très fort quand j'ai partagé, j'ai fait un short pour faire comme une guidance collective pour le mois d'avril. Et je ne crois pas l'avoir mentionné, mais je vous en parle parce que moi qui vis à peu près comme une nonne, j'ai pourtant, dans le peu de rencontres que j'ai pu faire, le peu d'interactions que j'ai pu avoir, eh bien, j'ai quand même perçu ça chez les gens. Donc, il y a ça.
Il y a ça, je l'avais entendu, mais je l'ai vu dans la matière. Il y a quelque chose qui se passe avec euh, nos lignées ancestrales. Voilà. Et ça a un lien avec un réveil aussi de la terre. Il y a quelque chose en lien avec la terre ici. La terre de nos ancêtres, nos racines profondes. Quel est notre lien avec la terre? Quelle est la terre que nous voulons transmettre avec nos enfants, à nos enfants? Il y a plein de choses. Sur ce, je vous souhaite une bonne soirée. Je mettrai en lien dessous mon adresse PayPal, enfin un lien PayPal si vous souhaitez faire un don. Voilà. Je ne le faisais pas jusqu'à maintenant, mais j'ai besoin de faire prospérer mon entreprise et ce n'est point facile. Je vous embrasse bien fort, prenez soin de vous et à plus tard.